Wel, bore da I gyd, a croeso i Gwasanaeth ar yr unfed y 15 o Fehefin, bellach. Good morning to you all, and welcome to the assembly on June the 16th. Well, gobeithio bod chi wedi cael wythnos da, wythnos ytha. I hope you've had a lovely week last week. Fi'n gwybod bod tipyn o waith wedi bod yn ymlaen, cadw llygad ar bethau ar y teams wrth gwrs ar hwb, a llongyfarchiadau chi gyd am yr holl waith chi yn wneud. I know there's a lot of work happening, a lot of great activities during the last week, and seeing that on Teams has been brilliant. Llongyfarchiadau'r hynna sydd wedi bod yn cystadlu yn y Mabel Camper ysgol fyd. Congratulations to those who've been competing in the sports day, the virtual sports day, the school sports day last week. It's great to see the variation yr ymrywiaeth yn arbennig o sut i chi'n dehongli, sut i chi'n gweld y tasgau mae Miss Jones yn gosod, a sut i chi'n mynd ati i gystadlu wedyn. Llongyfarchiadau mawr. Congratulations to you all for competing in the virtual sports day. Wel, mae'r gwasanaeth heddiw yn ymwneud gyda'r person hyn. Sa'n gwybod os mae pawb yn cofio'r person hyn. Fi'n cofio'r person hyn, o'n i'n gwylio hwn y blynyddoedd nôl, cymeriad o'r ffilms Disney. So, I don't know if you do remember this person. Pinocchio was a character in the Disney films years ago. Dwi ddim yn siŵr os mae'r ffilmiau yna'n dod allan ar hyn o bryd, ond oedd am ryw reswm oedd trwy'n hir dy Pinocchio. Oedd e'n bob amser. So Pinocchio had a very long nose, but not always. Oedd reswm pam bod trwy'n mawr gyda Pinocchio ar y degau. Does anybody know why Pinocchio's nose grew? Os rwy'n yn gwybod pam oedd trwy'n Pinocchio yn tyfu? Na chi? O achos bod e'n dweud celwyddau. Because he said lies, told tales. Bod tro oedd Pinocchio yn dweud celwyddau, oedd ei drwy'n yn tyfu, yn anferth. Okay? Every time he told a lie, his nose would just grow into a massive size. A mae hwnna'n helpu fi feddwl, beth yw'r effaith o ddweud celwydd? What's the impact of telling lies? So os chi'n gweud celwydd, beth mae hwnna'n, siw mae hwnna'n effeithio na chi, a siw mae'n effeithio ar pobl eraill. Yn aml iawn, os chi'n dweud celwyddau, mae pobl yn ffindio allan, yn dod mewn i drwbl falle. Falle byddech chi yn gael yn anodd i ymddiried yn y bobl lle. So, when lies are told, and if you tell any lies, what's the impact of that? Might get into trouble, maybe. Okay? And losing that key thing, trust. Mae bwysig yw bod pobl yn ymddiried yn chi. How important is it that people trust you? Fi'n teimlo bod e'n eitha pwysig. Ond mwy na hynny ar hyn o bryd. Mwy na dod mewn i drwbl. Okay? It's more than getting into trouble. Dwi'n teimlo bod e'n mor bwysig fod yn onest ar hyn o bryd o ran eich teimladau. Okay? I feel that is so important at the moment to be truthful with regards to your feelings. But ni'n gweithio mewn ffyrdd tipyn o wahanol bellach. We're working in such a different way at the moment. Yn aml ni'n cael amser tawel, amser ni ddim yn siarad gyda pobl. A mae fe'n bwysig bod chi'n gonest gyda chi'nan o ran y teimladau, ond gyda pobl o'ch amgylch. Okay? So, if you're unsure of any work, os chi'n ansicr o unrhyw waith, neu os bod chi'n onest ac yn
yn rhannu y neges na gyda'ch athrawon, gyda'ch ffrindiau falle, gyda'ch eich teulu, rhieni, brodyr a chwiorydd. Okay? It's so important now, if you're finding things difficult, to be honest. If you're struggling with any of the work that's been said, that you're honest with yourself, honest with teachers, share that message with your teachers, share that message with your family, parents, siblings, brother and sister, and friends, of course. A mae fe yn bod yn onest gyda hunan ar hyn o bryd. A hwnna fi'n gweld yn bwysig ar hyn o bryd. Mae'r gair ymddiried mae mor bwysig yn dweud, y trust. Ymddiried, bod chi yn fodlon ymddiried yn pobl eraill, os chi'n teimlo bod chi moyn rhannu rhywbeth, bod chi'n gallu ymddiried yn y bobl yma, bod chi'n gallu ymddiried yn y pobl, bod nhw yn fodlon eich helpu chi, falle rhoi cyngor i chi, falle paso'r gwybodaeth ymlaen i rhywun byddech chi'n dymuno i siarad gyda. This trust is so important. Trusting those people to share your concerns, i rannu rhywbeth. A falle bod chi, you can trust that person to give you advice, to support you, and maybe to pass the message on to somebody you would like to share that message. Ond y peth mwyaf pwysig bod chi'n gonest gyda'ch hunan. Okay? The most important thing is that you're honest with yourself. Felly, o ran y gwasanaeth heddiw, beth dwi eisiau really yw rhannu'r neges o fod yn bod chi ddim yn cadw teimladau bod chi'n poeni'n rhywbeth i'ch hunan, ond yn rhannu hwnnw. Okay? So, bod yn honest gyda'ch hunan, being honest with yourself. So if you've got any concerns with regards to the situation at the moment, with regards to work, that you can be honest with yourself and share that information. Rhannu hwnna. Please peidwch a cadw eich hunan. Dewn ni gyda'n gilydd, fe wnawn ni weithio i sicrhau fod pawb yn llwyddo. Okay? Together we are stronger. Okay? If we stick together, we can get through it. Wel, hoffwn ni orffen y gwasanaeth heddiw gyda gweddi byr bach yn ymwneud gyda'r pwysigrwydd o Gonestrwydd yma. So, ni'n plygu pen a dwylo tegilydd. Annwyl Dad, diolch am gadw ni'n ddiogel yn ystod yr amser yma. Diolch hefyd am bawb sydd yn cadw eraill yn ddiogel. Ein doctoried, ein nyrsys, ein pobl sydd yn gofalu yn bobl eraill. Helpa ni bob amser fod yn onest ac ymddiried yn y pobl pwysig o'n bywydau. Ein teulu, ein ffrindiau, ein athrawon, pwy bynnag sydd yn bwysig i ni. Amen. Dear Father, thank you for keeping us safe during this difficult time. Thank you for all those people that are supporting others, our doctors, our nurses, and anybody that's helping others. Help us to always be honest with ourselves and to trust the important people in our lives, our family, our friends, our teachers, and anybody that's important to us. Amen. Well, diolch yn fawr iawn I chi am wrando. Thank you very much for listening today again. And I'd like to wish you a very, very happy week. Hoffwn ni dymuno wythnos hapus tu hwnt I chi. Ac os chi byth isie rhywbeth, cofiwch fod yn onest a gofyn am y cymorth ni. If you, anytime you need anything, remember to be honest and to
ask for that support. Hwyl i chi nawr, tara.